Аламай күн сыламынан, өбүгэ утума, мындыра, кыаҕа төрүт тылынан тиэрдиллэрин, өбүгэбит барахсан илгэлээх, иччилээх, илбистээх, баай талын тылын күннээҕи олоҕор туттан, аныгы саха киһитэ бу олоххо саха буолан кэлбитин суолталаан, киэн туттан, бэйэ омугун тылынан саҥаран, тылын тилиннэрэн, ханнык баҕарар омук тылын, билиитин кэбэҕэстик баһылыан сөбүн туһунан өйдөбүлү Галина Семеновна Попова Санаайа сылайбакка туруулаһар. Биһи сахалар итэҕэлбит түҥ былыргаттан тиийэн кэлбит диэн бары билэбит, ону сөбүлэһэбит. Уопсайынан төрүт култуурабытыгар былыргаттан кэлэ сылдьар элбэх. Онтуйбут буоллаҕына ити түөт үйэттэн бэттэх иһин атын омуктары кытта алтыспыппытыттан күүскэ уларыйбыта баар. Итэҕэлбитигэр эмиэ ити Киристиэс миэрэтэ киириэҕиттэн элбэх уларыйдаҕа дии. Ол гынан баран биһи итини хайда эрэ гынаммыт бэйэбит гиэнигэр ордук иэҕэммит, бэйэбит гиэнин илдьэ хаалбыт эбиппит. Онно буоллаҕына дьэ ити таҥара диэн тылы мөккүһэллэр дьоннор билигин. Кини айыы дуу, тугуй дуу диэннэр. Онуттан саха итини эмиэ холбуу тутан, холобура, таҥаралаах халлаан диэн эмиэ баар сахаҕа. Арааһа уруккаттан баар быһыылаах. Таҥаралаах халлаан диэн, ол аата халлааҥҥа олорор ким эрэ тугу эрэ этэр буоллахтара дии. Онтон кэнники буолла дьэ айыы тойон таҥара диэн холбуу этэр үгэс арааһарыы кэнники үөскээбитэ буолуо дии саныыбын. Онтон ити айыыларбыт хастарый, хайалара ханна олороруй диэҥҥэ эмиэ мөккүөр баар курдук буолар гынан баран кэнники өттө оннун балачча булла диэн көрөбүн. Онно буолла хаамай тирэнэр биһиги чөбүлү хуруйуубут маннык диэн бар билигин наукаҕа коренные методологии диэн. Ол аата бу омук дьонноро үөрэхтэммит учуонай буолбут дьоннор бэйэлэрин култуураларын бэйэлэрэ чинчийиилэрэ диэн. Холобура, ол ити омуктууттан индигенес методология диэн этэллэр, ону биһирииллэр. Биһирииллэр, ону билигин биһиги оннук кэмҥэ кэллэхпит дии. Бэйэбититтэн учуонайдарданан, эҥин ону ити бэйэбититтэн учуонайдарбыт буола Өксөкүлээх аҕаттан баар буоллахтара дии. Кини үлэтин отто дэлэҕэ даҕаны научные труды диэхтэрэ дуо итирдик уонна кэнник ити бастакаан бастака бэйэбит үөрэхтээхтэрбит Ксенофонтов, Савин, Попов иҥин буоллахтара дии. Олору уопсайынан бастаан били биһигини булан кэлэн үөрэтэн хоруйбут дьоннортон хаҕалаатахха буоллаҕына Николай Алексеевич Алексеев үлэтэ хаамай тирэх кини улахан учуонай буоллаҕа дии үйэтин тухары үөрэхтээх науканан дьарыктанан ити ньыманы барытын туттан аан дойду элбэх омуктары чинчийэн тэҥнээн көрөн эҥин үлэлээтэҕэ дии ону буола биһиги дьэ бу кини үлэтин 1975 сыллаахха таһаарбыт үлэтэ Традиционные религиозные верования якутов в XIX и начале XX веков диэнигэр ити элбэх үлэни көрөр кини. Онно холобура буоллаҕына айыылар ханна суруллубуттарын тиспит табылыссалыы табылыссалыы онно ханнык чинчийээччи ханнык айыылары ааттыырын иҥин дэлби хоруйбут. Онно буоллаҕына тыһыынча 785 сыллааҕы хоруйууга баарын ыйар, онтон дьэ ана ааптардарын ыйар салгыы 1806 сыллаахха Остолуопап хоруйуутугар көрөр. Онтон ити кэнниттэн олох 70 сыл буолан баран хоруйбуттар 1876 сыллаахха Солобуйуоп диэн киһи. Ол кэнниттэн дьэ Припузов Туруга кэлэр. Ити 1884 сыллааҕы суруйуу. Онтон дьэ бэйэбит дьоммут суруйа это манна олохсуйан өр буолбут дьоннор бэйэбит дьоммут диэн буолуо да суруйаллар. Онно ити Лэпсиэп киэн эмиэ ити Припузовы кытта тэҥҥэ уонна Серошевскай буоланнар 1886 сылларга ити суруктар бааллар суруйуулар. Серошевскай оттон манна өр олордоҕо дии. Инньэ гынар. Уонна туран Ионов, Ионов хоруйуута кэлэр. Уон сылынан били хойутаан кинилэр кэннилэриттэн 1996 сыллаахха хоруйбута диэн баар. Онтон Трощанскай кэлэрдэ эмиэ бары истэн билэбит батта. Трощанскайы 1902 сыллаахха. Дьэ онтон буоллаҕына биһиги бэйэбит дьоммут кэлэллэр. Алексей Алексеевич Кулаковскай оттон 1926 сыллаахха олохтон бардаҕа дии. Итэргин онтон боло сэһэн боло 1937 сыллаахха хоруйбутугар көрдөххө эмиэ ити айыылары хоруйар буоллаачы кини. Онтон буоллаҕына дьэ Попов буоллаҕына 1949 сыллаахха хоруйбута. Бэйэбит киһибит уонна 1907 сыллаахха Суорун Омоллоон Саха фольклора диэн хомурунньугу оҥордоҕо дии. Ону итилэри бараларын тэҥнээбит Николай Алексеевич. Ханнык айыыны хастахтыбыттарын кимнээх ханнык айыылары ааттаабыттарын. Онно көрдөххө буоллаҕына дьэ бу холобур биһи туохтан ханаҕалаатахпытына үөһэ үрүҥ айыы тойоммутуттан хаҕалаатахпытына үрүҥ айыы тойон диэн туран холобура үрүҥ аар диэбэккэ эрэ үрүҥ айыы тойон диэн туран бу 12 суруйууга барытыгар баар эбит диир эптэ чахчы оннук онтон дьэ одуммутун чыҥыспытын буоллаҕына биирдэр ахтыбыттар ону мин ити токкуйдуубун ээ одуну чыҥыһы буоллаҕына көрө олоҥхоһуттар олох көтүппэттэр эбэһээт этэллэр дьэ ол одун хаан оҥоһуутунан Чыҥыс хаан ыйааҕынан манна дьолохсуйбуттар үһү диэн буолар итинник онтон бу балар буоллаҕына били хайда эрэ тоҕо эрэ чэтинник ону бу тэрис этэр ээ итилэр анаан-минээн ол итилэри батыһан хоруйбуттар буола барытын хоруйуо этилэр ону кинилэр били тугу барытын хоруйаллар буоллаҕа дии көрбүттэрин истибиттэрин ыйыталаспыттарын иһин оннук диэн онон быһаарар онтон дьэ били билгэбит таҥхабыт дьылҕабыт ба түөттэх тыллаллар эбит аан дьааһыммыт эмиэ түөттэх тыллар эбит бу түөт үлэҕэ Онто биллэн турар, ити Улуу Хуорун диэн аатынан суох буоллаҕа дии. Ити кэнники кут-сүр кыһа тэристээх ити үбэлэһэннэр маннык ааты ылыахха бу идэ айыытыгар диэн килэрдэхтэрэ дии. Ону Улуу Тойон диэнинэн, Улуутуйар Улуу Тойон диэнинэн иҥин сылдьар былыргы суруйууларга. Ол гынан баран олоҥхоҕо баар Улуу Хуорун диэн олоҥхолорго чахчы баар. Ити онтон хотой айыыбыт бу үлэлэргэ суруйууларга буоллаҕына биэстэх тыллар эбит. Ото бэтэрээҥҥилэрбит дьэ бу бастакы алларааҥҥы халлааҥҥа үс айыы олорор дии айыыһыт Иэйэхсит Дьөһөгөй. Баларбыт буоллаҕына уоннуута уон биирдиитэ ахтыллаллар. Ол аата буоллаҕына бу балар куруук сирдээҕи олоххо сэргэстэһэ сылдьаллар, күн аайы ахтаҕын, өрүү дьэ аҕыс айыыһытым аргыстасын, сэттэ айыахсытым сэргэстэттин диэн Уоспут иһигэр ботугуруу сылдьар буоллахпыт дии. Онно то Дьөһөгөй айыыга куруук холобура уордаах Дьөһөгөйтөн толлобут, куттанабыт даҕаны. Оннооҕор ыт, сүөһү Дьөһөгөйгө үҥсүөхтэрэ эбитэ үһү. Холобура эн кинилэргэ куһаҕаннык сыһыаннастаххына. Онтон Дьөһөгөй бэйэтин оҕото сылгы барахсан баҕас оттон оннооҕор олоҥхоҕо хаҥарар дии. Хаҥаран эрдэҕэ буолуо, ол тугун иччитин кытта, ийэтин кытта кэпсэтэригэр. Инньэ дии саныыбын ээ. Уонна сылгыны уопсайынан биһиги ити сорохтор Дьөһөгөй бэйэтин да курдук аныыллар. Дьиҥинэн отто кини Дьөһөгөй оҕото буоллаҕа дии. Киһи айылҕа оҕото буоларын курдук эмиэ итинник буоллаҕа дии. Уонна уопсайынан били сылгыны үөһэттэн үүрэн түһэрэллэрэ олоҥхолорго наһаа үчүгэйдик кэпсэнэр. Эптэһиэллээх эйиги маҥан аартыгынан дьэ баттарын түһэрбиттэр диэн. Онтон киирэн дьэ ол атыыр биэни батар, онтон төрүүр, дьэ ол курдук манна үөскээбит этэ ийбит үһү диэн буолар. Аны туран буоллаҕына били үөһээ дойдуга хат буолбут дьахтар туохтан эрэ сылтаан дьэ манна орто дойдуга түһэн кэлэн биэ буолан түһэн кэлэн ааллык мас анныгар оҕолонор иҥин диэн ону тиһылгы уола иҥин диэн олоҥхолор төрөөн таххаллар инньэ гынар аны буолла айыыһытыҥ эмиэ инньэ гынар үрүҥ биэ буолан дьахтар төрүүрүгэр түһэн кэлэт инник гыналлар аһа ол иһин буолла бу үс айыыны олох күннэтэ биһиги саныы сылдьар буоллахпыт уонна сорох дьоннор этэллэр мин дьөһөгөйтөн үөһээҥҥилэри билбэппин даҕаны көрбөппүн даҕаны, онон били билбэппин диэн билинэллэр. Оннук, онон буоллаҕына ити оттон сорохторо мөккүөрдээх курдук гынан баран суох истэр тухары, билэр тухары бабалар бары бааллар. Онон халлааммыт дьэтэ тоҕус томторҕолооҕо, онно 12 айыыбыт олороро. Дьиҥинэн олох мөккүөрэ суох. Оттон ити идэ айыытын буоллаҕына тэрис олох аһаҕастык суруйар дии. Биһиги маны бу хүбэннэн, кут-сүр кыһаҕа хүбэннэн кинини улуу хуорун диэн ааттыахпыт диэн. Уонна мин ити Үөһээ Бүлүүгэ Кэнтик мусуойугар онно Тимофей Степанов сэттэ хартыыната турар. Тимир ууһун туһунан суруйбут сэһэн, бүтүннүү сэттэ улахан хартыынаҕа сэһэн үөскээн турар. Ол онно буоллаҕына кини бу суор тимир уустар туохтара били таҥаралара айыылара иччилэрэ буоларын көрдөрөр ити хартыына барытыгар. Оннук холобура чэ суор таҥаралаах идэ буоллаҕа дии кини. Тэптэ. Онон ити хитинтэн даҕаны таххан кэлбит буолуон эмиэ сөп курдук буоллаҕа дии. Итинник онон ити уопсайынан биһиги кинини били тоҕо сорох олоҥхолорго ити Улуу Тойон диэн иҥин ааттыылларый, ол үөһэ дойду бааһатын тойотторо курдук буккуйаллар иҥин диэтэххэ буоллаҕына, уопсайынан биһиги маннык өйдөбүллээхпит дии сахалар тылбыт төрдүгэр алгыс да баар, кырыыс да баар диэн буолбат да. Ону эбэтэр буоллаҕына айыы да баар, абааһы да баар киһиэхэ бэйэтигэр. Вот да. Инньэ диибит дии. Туох да суруга да суох били олох төрдүттэн итигирдик өйдөбүл дуу, билии дуу барыбытыгар иҥэ сылдьар дии. Ону ти мин уһуннук оҕолорго ти университекка религиоведениены үөрэттим. Ол оннук да элбэх итэҕэли биллэҕим диye ааҕан, үөрэтэн, онуоттан эмиэ бэйэн оҕолорго үөрэтээригин өттө үөрэтэр быллаан дии. Уонна хат-хат кэпсээтэххинэ өссө дириҥэтэн өйдөөн иһэҕин. Онно көрдөххө туох баар итэҕэлгэ барытыгар ити үтүө мөкү, кырдьык хымыйа, өлүү, олох барыта сэргэстэһэ сылдьар. Ону буола били дьол били аҥаар баһыгар алгыс аҥаар баһыгар кырыыс диэбит сахаҕа диэри ситимнэрэ биир тутуһа сылдьаллар. Тутуһа сылдьаллар, ону дьэ ити бөлүһүөктэр үтүөнү мөкүнү улаханнык ырыталлар дии. Бөлүһүөктэр улаханнык ырыталлар, онно буоллаҕына куһаҕан өттө үчүгэйэ суох буолбат, үчүгэй куһаҕана суох буолбат диэн бэйэбит эмиэ билэбит буоллаҕа дии. Олох үөрэҕиттэн даҕаны ону били киһи тугу итэҕэйэрий диэтэххинэ билбиккин итэҕэйэҕин. Билбиккин итэҕэйэҕин, ол билэриҥ диэн буоллаҕына мэйиигинэн эрэ буолбат ээ. Көрөн билиэххин сөп, истэн билиэххин сөп, сэрэйэн оннооҕор билиэххин сөп. Бат да киһи көхсө эрэйэр, сүрэҕэ таайар, онтукан кырдьык буолааччы дии. Кырдьык буолар, күн төһө эрэ буолан баран кырдьыга чахчыта көстөн кэлэр ээ. Аны буоллаҕына ити ол бөлүһүөпүйэҕэ даҕаны, итэҕэлгэ даҕаны уопсайынан олоххо кырдьык, дьиҥ уонна чахчы диэннэри араараллар дии. Ону буоллаҕына мин ити итэҕэл диэн кыра кинигэлээхпин ээ. Ону хайдах эрэ били эмиэ этитэн курдук суруйбутум. Ханнык даҕаны биир да кинигэттэн тугу даҕаны сигэлэммэккэбин, сигэммэккэбин эрэ хайдах эрэ олоро биэрэммин түргэн баҕайытык суруйбутум ээ. Стипендия биэрбиттэрэ. Дьөгүөрэптэр хаптаҕай кырдьаҕастар били стипендия биэрбиттэрэ ол онно кинигэ таһаарыыһыбын диэммин суруйбутум ээ. Онтон ити билигин хаттаан хата баар эбитэ. Хаттаан эмиэ кыра били хиэпкэ укта сылдьар гына кыччыгый гына оҥорбут киһи диэн саныы сылдьабын. Ол онно холобура итини толкуйдааммын суруйбутум ээ. Онно санаабытым бу олох кырдьыга аны сэһэн дьиҥэ уонна итэҕэл чахчыта диэн баар эбит диэн бэйэм сахалыы толкуйдаабытым. Онтон кэнники ол билбитим чахчы итинник били үөрэххэ наука умение дэнэр. Онон ити мин аахтаҕым, үөрэттэҕим, биллэҕим аайы тугу билбитим барыта сахалыылааҕыттан наһаа сөҕөбүт. Уонна баар барыта сахалыылаах диэн дьэ бигэргэтэбин аҕай. Баар барыта чахчы сахалыылаах. Оннук ону ити былырыын ааспын туоламмын дойдум оҕолоро, үөрэппит оҕолорум кыра хомурунньук оҥорбуттара Ханаайа кынаттаах ханаалара диэн дуу, хаҥата диэн дуу чэ. Ол онно били тугу диэбиппин иһин тиһэннэр. Онно ол баар барыта сахалыылаах диэбиттэр этэ. Оннук аны туран буоллаҕына бу итэҕэлбитигэр аан дойду итэҕэлигэр барытыгар баар өйдөбүллэр даҕаны, били чахчылар даҕаны, аны дьайыылар, аны били баар били эттиктэр тут кини туохтар бааллар. Холобура дьэ сибэлиэни символы буоллаххына ити маспыт, ити хымыыппыт иҥин хэптэ барыта баар ээ. Аны били хуруктаах тааспыт иҥин хэптэ барыта бааллар, ону мин атта лекция бөҕөнү ааҕан хоруйуга хоруйа сырыттаҕым дии. Элбэххэ иҥэн хоруйдум ээ. Ол онтон аны ол баар маннык баар барыта биирдээҕин таһынан аны олорор айылҕаҕынан хиэттэрэн төһүнньүнэн айылҕаҕыттан өптө. Култуураҕар олох атыҥҥа кимиэхэ да суох баар. Ити эмиэ наһаа үчүгэй. Атын ханнык да омукка, ханнык да култуураҕа суох эмиэ баар. Өптө. Бу биһиги сахалар киэргэлбит дьахтар киэргэлэ атын ханна да суох биһиннээр буолуох баай талым омуктарга даҕаны тоҕо эрэ көмүһү сүгэ сылдьыбаттар дии. Дьахталлара хоруоҥка эҥин буолар буолбатта. Оннук курдук аны мин ити оонньууттан туох да баһаам элбэҕи булбутум олох атын ханнык да омукка суоҕу эҥин Тылбытын киһи этэ да барбат, кимиэхэ да суох тыллар бааллар биһи тылбытыгар. Аҥаардас түүр эрэ тыла буолбатах аа тылбыт. Оннук, онон ити итини нуучалыы ол универсалии и уникалии культуры диэн ааттыыллар. Ону мин отучча сыл буоллаҕа дии культурологтаабытым. Төһүн төһөнү эрэ билбитим буолуо буоллаҕа дии. Оннук диэн көрөбүн уонна Ол аан дойдуга баар барыларыгар биир баара биһиэхэ эмиэ хайдах суох буолуоҕай баар буоллаҕа дии. Ол олору ылҕаан араардаххына чахчы бэйэҥ киэнэ олох уратыта ханна да суоҕа наһаа дьикти үчүгэй. Уонна буоллаҕына ону мин маннык токкуйдуубун биһиги бу хотугу омук буоламмыт итинник туспа уратылаахпыт диэммин олох ону бигэтик инньэ дии саныыбын уонна ити аборигеннар диэннэргэ киирсэбит диэн эмиэ саныыбын уонна отон уушалыы эттэххэ аборигенные элементы в культуре саха диэн эмиэ үлэлээхпин оҕолору кытта ирдээн тордоон буламмыт оннук эмиэ суруйан турабыт оннук оттон оҕолор үрдээн интириэһиргээн ону маны чинчийэллэр ээ чинчийэннэр дьэ ити кэмпириэнсийэлэргэ эҥин кытталлар үрдээҕин итинник онтон ити ол мөккүөрдээх үрүҥ айыы дуу үрүҥ аар тойон дуу диэҥҥэ мин отто Өксөкүлээххэ эҥин ыйганар буоллаҕым дии эмиэ бэйэбит дьоннорбутугар Ону көрдөххүнэ оттон олоҥхолорго эмиэ оннук ээ. Оннооҕор Ойуунускай Дьулуруйа Ньургун Боотура хара ааныттан Үрүҥ Аар Тойон диэнчи. Ити Үрүҥ Аар Тойонтон таас килиэ оҕо төрүүрэ. Дьэ мин ити таас килиэ оҕону олох ханнык да олоҥхоҕо суох персонаж. Олоҥхолорго ити типические элементы диэн ото чинчийэн аҕай Новосибирскай учуонайдар эҥиннэртэ суруйан ырыттахтара дии. Ол барыта итилэр бары биһиги олоҥхолорбутугар бааллар бүтүннүү эптэ. Онто ити таас килиэ оһуох. Мин баннык саныыбын. Онтойбун ити хоруйбутум өссө ааҕыл тылынан хоруйаммын бэчээттэппитим. Ону элбэх баа киһин тириэһиргээн хоруйаллар ээ миэхэҕэ омуктар. Бу тугуй ханныгый диэннэр. Ону буолла саныыбын бу Былатыан Ойуунускай олох улууканнаах киһи буолан итини өйүттэн оҥорон анаан-минээн күлэрбит дии саныыбын. Уонна киһи икки атах өссө тутта илик энергията буолуо диэн таайабын. Онно олоҥхотугар инньэ диэн этиллэр өптө үс дойду дьэ ол били уоттаах уурааҕа уларыйаары гыннаҕына оччоҕуна бу оҕону босхолуохпут диэн кэлгийэн баайан кэбиһэллэр. Уонна үс өлүү ньукан бухатыырдарынан харабыллата туруораллар күн бүгүҥҥэ диэри. Ону буоллаҕына ити таас килиэ оҕону тылбаастыырыгар ол Державиммыт бэйэбит дьоммут подстрочниктарыттан тылбаастаатаҕа буолуо диэн таайаһыныыбын. Ньургун Баатыр төрөөтө дэттэрэн нуучалыы сурулла сылдьар. Ону хата ити бу кэнники биһиги бэйэбит ити учуонайдарбыт университет тылбаасчыттара сахалыытыттан ааҕыл тылыгар тылбаастаабыттар. Уонна итини хайдах баарынан. Хоруйбуттара, онон билигин ото ол омук тылыгар ол ааҕылтан барар буоллаҕа. Онон төһөпкө тылбаастана сылдьара буолуо сылдьыаҕа диэн саныыбын. Уопсайынан оттон Сэбиэскэй саҕана наһаа эрэдээксийэлииллэр эбит, ити итэҕэл туһунан суруйууну даҕаны, олоҥхоҕо даҕаны, оннооҕор хоһоонноругар, оннооҕор Алампаны эрэдээксийэлииллэр эбит, ону дьэ билигин учуонайдар итини барытын то кинилэргэ устудьуоннар наһаа элбэх үлэлээн көмөлөһөллөр, ону туох баарын барытын били дьиҥнээҕиттэн бу дьоммут хайдах суруйбуттарыттан бэчээттэтэлээн таххан сылдьар, ол наһаа үчүгэй. Онтон дьон өссө туохха буккулларый диэтэххэ буоллаҕына, ити сылы ааҕарга наһаа буккуллаллар. Ый ааҕыы оннун булла. Ыйга улаханнык ким да билиэн мунаарбат. Ханнык ый кэлэрин сахалыы аатын эмиэ үрдээн буолал билэр буоллулар дьон айаап-дикаап диэччи билигин да баар гынан баран сахалыы аатын билэллэр ахсынньытын тохсунньутун уонна өссө ханнык айыы иһиргэ чугаһыырын ону эмиэ билэллэр онтон ыйы буоллаҕына дьэти илиҥҥи гороскопка охтоннор букулла хаала тураллар ону дьэ бу иһэр 2026 сыла илиҥҥиннэн дьэ ол һылгы һыла диэн Ону биһиэннэрэ дьэ Дьөһөгөй сыла диэри бэлэмнэнэн олороллор, билигин даҕаны номнуо дэтэлээбит дьоннор бааллар. Оо, оннук буолбатах. Биһиги ыйы хайдах ааҕабытый да, кэлэр сылбыт 12 сыллаах мөһүлгэбит ити 12 ыйбытын батыһан ааҕыллар. Анарааҥҥылар кэннэрэ эмиэ оннук ээ дьиҥинэн. Уонна буоллаҕына өссө ити 12 сыллаах мөһүлгэни таһынан биэстэ итинник күммүт биэстэ халлааҥҥа төгүрүк билэр киирин толору оҥордоҕуна иһиргэ манна 60 сыл ааһар буоллаҕа дии. Ити 60 сыллааҕы эмиэ бэлиэтииллэр аан дойдуга барытыгар. Онтон уонна эргийдэҕинэ 120 сыл буолар. Ити 120 сыллааҕын эмиэ бэлиэтииллэр. Ону барытын ааттаан, ону кинилэр киэнэ билэттэн уустуктаах айылҕалара били дьэрэкээнэ бэт буолан өҥө-дьүһүнэ уларыйан иһэр, ол сылгылара хас эрэ өҥнөөх айын буллаа дии. Эптэ эриэн үөннэр эҥиннэрэ баата оннук гынар буоллаачы. Оннук, онон буоллаҕына биһиги билигин кэлэр һылбыт, холобура бу хаар аастаҕына наһаас күөххэ үктэннэххэ ханнык һыл кэлиэҕэй диэн дьэ былырыын айыыһыт сыл этэ. Айыыһыт ыйа муус устар, муус уста кэнтэн ыам ыйа кэлэр, кини иэйэхсит ыйа, сыла эмиэ иэйэхсит сыла кэлэн иһэр, бу ону мөккүөр буолбатаҕа былырыын үчүгэйбатык ылыммыттара. Онтон ыам ыйын кэнниттэн бэс ыйа кэлэр буоллаҕа дии. Бэс ыйын айыыта ханныгый? Үрүҥ айыы. Ол ол аата буоллаҕына анаһаас дьэ күөххэ кэтэннэххэ үүнүөхтээх сылбыт үрүҥ айыы тойон дьэ илэ бэйэтинэн сиргэ чугаһыыр сыла. Ити 12 сыллааҕыта итинник кэлэн ааспыта. Ол онон дьэ бу үүнэр сылга ыһыах улахан ыһыах буолуохтаах, дабатыылаах, толорут хас биирдии айыыны барытын ааттаан тахсыахтааххын алгыскар, түһэргэр эмиэ оннук ааттаан түһүөхтээххин. Этигирдик, ону иһиэрэ-туома диэн. Ол кэнниттэн оттон от ыйын айыыта кэлиэ буоллаҕа дии. Бэс ыйын айыытын кэнниттэн от ыйын айыыта ханна кимий? Аан Алахчын хотун. Кини буола дьиҥинэн иччи. Манна ото айыы буоллаҕа диэн уола ити үс иччини манна иһиргэ олохтообуттар бу дьону көрө истэ сырыттыннар диэн. Сир дойду иччитин Аан Алахчын хотуну. Ити. Ол уонна булт иччитин вот да баай хара тыа иччитин ээ бу бултаан аһаатыннар диэн дии ити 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 култуурабыт ити сылдьар дии дьэ бу оттоон мастаан иһиртэн аһаан сүөһү ииттэн олордуннар диэн аан алахсыны түһэрэллэр вот да аны бу бултаан аһыырбыт иһин ити байанайы түһэрэллэр хайдах курдук үчүгэй сааһылаах итэҕэлий ону үрэй аһатыыр диэн сатаммат буоллаҕа дии Онтон дьэ улам-улам туохпутугар киирэбит. Холобура, эн олоҕуҥ сүнньүн булуон баҕарар буоллаххына, ыйдарынан үгэһи тутуһаҕын. Оччоҕуна эрэ баар айылҕаҕар сөп түбэһэн олороҕун. Аһыырдыын, таҥнардыын, утуйардыын, турардыын, үлэлиирдиин, хамсыырдыын, оннооҕор токкуйдуурдуун, оннооҕор ыллыырдыын, оннооҕор оҕо оонньо тугу оонньуура кытта ыйынан. Ол барыта сааһыта баар. Чыыста барыта оннун булла, барыта хорукка киирдэ. Итини батыһан дьарыгырар дьон наһаа баар. Ол онно ылан ону маны дьэ тугу эрэ кимтэн эрэ туораттан киирбити дуу, чахайдах эрэ гынан уларыта сатыыр диэн хатаммат буоллаҕа дии. Үгэһи кэһии сэттээх. Ол онтон өттө бэйэн да тускар хэрэниэххин сөп буоллаҕа дии оҕолорун да тустарыгар. Туох кыһалҕаттан эн ол үгэһи кэһээтээтиҥ? Мин олох итини хатаан өйдөөбөппүн. Үгэһи тутуһар диэн хаамай туох бу билигин холобура биһиги туохха наһаа ыктаран ыксаан олоробут. Тылбыт үтээри гынар. Оҕолорбут хаҥарбат. Хаҥарыахтан баҕарбат буолан хааллылар. Куота сылдьар буолан хааллылар. Ол онно дьэ холобура мин ити тыл дьоно диэн ааттыыбын тылы турууласпыт биллиилээх дьоннорбутун. Ону тыл дьоно бары бэйэлэрэ туох эрэ ньыманы тутуһан холобура дапсы тыл үйэлээх үгэһин тилиннэрэ сатыыр, киирии тылы саха дорҕоонноон хаҥарда сатыыр. Бары билэбит дии. Хомус Уйбаан буоллаҕына ити кириллиссэҕэ сылдьарбытын гынан баран атын омук дорҕоонун оннугар бэйэбит дорҕооннорбутун эрэ хааллардахха ити саха тылын наһаа үчүгэйдик көмүскүөхтээх алпаабыт буолан таххыа этэ кырдьык ж тэҥинэ суох холобура шта я тэҥинэ суох гына бэйэбит дорҕооннорбутунан кириллиссэ буоллун гынан баран Онуттан дьиҥ-дьиҥинэн ноҕуруодаппыт алпаабыта наһаа үчүгэй этэ буоллаҕа дии. Онно туох баар дорҕооммут барыта баар, бэйэбит киэнэ. Ону наһаа туһалаах буолуо этэ итигирдик. Онтон мин буоллаҕына эмиэ то тылга дьэ дьирээлэһэн-дьирээлэһэн кыттан-кыттан кэллэҕим дии. Ийэ тыл түмсүүгэ баарбын, куруук тыл туһугар кыһаллабын. Наһаа санаарҕаатахпына уум көтүөр диэри төрөөбүт тылбыт аны чахчы өлөн хаалыа дуо диэммин наһаа кыһаллабын, наһаа эрэйдэнэбин. Ону буоллаҕына мин көрөрбөр ити итини барытын тутуһарга чакраматиканы иҥини барытын үөрэтэргэ буоллаҕа диэхпит. Ол гынан баран холобура үгэс сүттэҕинэ ити үгэһи кытта сиэттиспитинэн элбэх да элбэх тыл баран хаалар. Ону эмиэ култуурабытыгар аһатар култуура диэн ааттыыллар. Холобура ити аһатар биһиэнэ аһатар култуурабыт үстэр. Түөһү ииттэбит, бултуубут уонна сир аһын хомуйабыт. Итилэри кытта туох да тыһыынчаннан тылбыт сылдьар буоллаҕа дии. Ону ынах сүөһү эһиннэҕинэ ону кытта тэбис тэҥҥэ баһаам элбэх тыл барыа дии. Оннук. Ити курдук. Ол уһун буоллаҕына мин били тылы харыстыырга үгэһи тутуһуоҕум диибин. Ол үгэһи тутуһарга буолла механизмэтэ ыйдарынан үгэһи тутуһан иһэҕин. Наһаа судургу, наһаа үчүгэй. Ону били өйдөөбүт өттүлэрэ ылынаннар олох бэйэбинээҕэр ордуктук итини тутуһаннар үлэлии-хамсыы аҕай сылдьар дьэ доҕоттордоохпун. Улуус ахсын, оскуола ахсын туох да наһаа үчүгэйдик үлэлиир дьоннор бааллар. Айымньылаахтык да айымньылаахтык, баспытааталлар, учууталлар эҥин наһаа айымньылаахтык үлэлиир дьон элбэх да элбэх. Үчүгэй да үчүгэй. Ити аны туран буоллаҕына ити тылтан сылтаан Оннооҕор били хуот-учуот дьонноро туран кэллилэр. Тылы көмүскээрилэр, саха туох эрэ дьарыгын буланнар, ол дьарыгы тарҕата сылдьаннар сахалыы тылы таарычча тарҕаталлар. Мин баҕайах хонуктааҕыта Ылдьаа Баайыһап сиэн балтын билистим. Хуот үлэһит эбит. Оннук олорбут өйдөөр. Онтон өйдөнөн кэлэн эдэрчи эдэр. Өйдөнөн кэлэн Хайдах эрэ дьэти оту-маһы хомуйуох санаата кэлэн, уонна тар диэни билэн, тар эмтээҕин билэн, дьэ тары тархатааччы буолбут. Онтон аны биһиэхэ ийэ тылга тиийэн кэллэ. Кэлэр буоллаҕа дии. Кыһалҕаны көрөн олорор, хайдах туора туран хаалыаҕай? Итигирдик он эти эдэр ийэлэр, аҕалар оҕолорун хаҥардаллар. Аны оҕолорун табаарыстара хаҥарбаттар, ол иһин оҕолор эмиэ буккуллаары гыналлар. Онтон токкуйдуур буоллахтара дьүбээ бэйэм эрэ оҕобун буолбакка, барытыгар кыһаллыахтаах эбиппин диэн. Инньэ гынаннар түмсүү тэринэ тэринэлэр. Ити онтон биллэн турар итинтэн киһи иһин биир итэҕэлгэ кэлэр. Иһин биир итэҕэлгэ кэлэн төрүт култууранан дьарыктан даҕаны да хайаан да иһин биир итэҕэлгэ кэлэҕин. Аны мин манныгы көрөөччүбүн ити Элбэх персоналия диэн ааттааҕы үөрэтэбит биһи оҕолорго учуонайдары буоллаа дии. Ону дьэ биографияларын үөрэттэрдэххинэ, өлөр чаастара тиийэн кэллэҕинэ, бары иһин биир итэҕэлгэ хайыһаллар эбит. Ону баҕайах хонукутааҕыта Фридрих Энгельһи кэпсэттибит. Ону буоллаҕына эдьиийдии балыстыы кыргыттары билсэн, бастаан биирин кэргэн ылбыт, онтон туота өлөн хаалбыт. Ону кини атеист киһи буолан ол таҥара дьиэтигэр баран бэргэһэлэниэн иҥин абааһы көрөн оннук чаһаахсаламмакка сылдьыбыт. Онтон ол дьахтар өлөрө тирээн кэлбитигэр көрө баран олох бу өлөн эрэр дьахтары кытта таҥара дьиэтигэр тиийэн бэргэһэлэммит. Этэбин диэ олох ити өлөр чаас тирээн кэллэ даҕаны да киһи аннараа дойдуну саныыр. Онно хайдах илдьиэхпиний ханна баран эрэбиний диэн эбитэ. Отонно олор баар буоллахтара дьэ ол айыыларбыт. Абааһыларга барыаҥдама. Ону ити абааһытын ордук итэҕэйэллэр дуо, айыытын ордук итэҕэйэллэр дуу диэн эмиэ токкуйдаан көрөөччүбүнэ. Абааһытын ордук итэҕэйэллэр, абааһытын ордук хайда эрэ сэҥээрэллэр диэххэ сөптүк, ини хайдах дуу. Оннооҕор ити олоҥхолуурга Абааһы уола кыыһа ыллаата даҕаны да истээччи барыта сэргэхсийэ түһэр. Эрэйтэрэ харахтара уоттана түһэр, күлүү-халыы буолар. Ити курдук. Уонна били оҕо сылдьан бука бары дьэ кутталлаах хапсааны, абааһылаах хапсааны, абааһылаах били түбэлтэлэри сөбүлээн истээччибит. Оннук. Отон туган эмиэ итэҕэл буоллаҕа диэти. Уонна биир ити култуурабыт биир көрүҥ ойууннааһын. Ону дьэ ол ити биһигини чинчийэ кэлэ сылдьар аныгы учуонайдар бу сахалар итэҕэллэрэ хайа диэки хамсаан эрэй диэн дьэ кэтээн аҕай олороллор. Ону ол бу бэйэбит итэҕэлбитин тилиннэрбиппитин кинилэр үгүстэрэ неоязычество диэн ааттаан олороллор, ону тааҕар дьон бары билэллэр, аахпат дьон буоллаҕына билбэт буолахтара дии дииллэр. Уонна то шаманизм диэн ойууннааһыммыт тыыннааҕын көрө сылдьаллар буоллаҕа дии. Ону дьэ ол сыыһа өйдөөннөр эмиэ ол ити ойууннааһыны шаманизмы итэҕэл дииллэр. Кини култуура көстүүтэ буоллаҕа дии, култуура биир көрүҥэ. Туспа бэйэтэ. Ону дьэ ол туохтууллар, кэтээн көрөллөр, хайатын талыахтарай диэн. Бүрээт учуонайдара биһиэхэ кэлэн ытаан барааччылар. Биһи оҕолорбут хаҥаралларын истэ-истэ көрө-көрө. Тоҕо тыыллара буолуой? Ымсыыран. Аны олоҥхолуулларын көрөн баран оннооҕор татаардар сөҕүү бөҕөнү сөҕөн биһи оҕолорбут олоҥхолооботтор эбит диэннэри өттө кэлэллэр бараллар. Оо, дьэ мин оҕолорбут, ыччаттарбыт олоҥхолуулларын наһаа сөбүлүүбүн олох. Бэйэм уһуйбутум ээ сиспиттэн бэйэм ити тоҕуһуону сылларга ким да этэлигинэ, ону били мин курдук эмиэ бар оннук гыммыттар эбит элбэх. Учууталлар эрэ буолбатах, оннооҕор эргиэн үлэһиттэрэ. Оннук гыммыттар эбит. Ити бэйэ били искэр баарыҥ тиллэн кэлэр. Билэрий ханан эрэ баайа бобо бохсо сылдьыбыттара төлө барбытыгар онно такка кэлэр буллаҕа дии. Ийэ кут тылынан, төрөөбүт төрүт тылынан санаатын сайа саҥарар, күннээҕи саҥатын дэгэт, ойуулуур-дьүһүннүүр тылларынан байытар киһи төрөөбүт норуотун үйэлээх өйүн-санаатын кылаанныыр, сайдар саргытын салайсар үтүө үлэлээх. Аныгы саха киһитэ сайдам сайаҕас санааланан, истиҥ иһирэх иэйиилэнэн, айан-тутан, кэскилин кэҥэтэр, саргытын салайар кыахтанарын туһунан Галина Семеновна Санаайа санаата төрүт тылбыт сир кырсыттан симэлийбэтин туһугар туһуламмыт сыралаах үлэтэ тускулаах буолуохтун.